Apak pai mancik kobau, lah mabuak lah mancik kobau jo leh. Ha? Mau wakatu magrib lah masuak lagi lah mancik kobau jo leh. Ha, taun ko tinggalah cando tu dulu. Babuya, buya, lopeng lah, jalan mano-mano dok dulu. Kato copek licai. Amak manuai di sawah. Kok tu lah apo? Tinggalkan. Urang Arab itu tu keunggulan, mak, kalau masuk wakatu tu ndak ado cito doh. Tinggalkan. Sadang baguntiang pun saparuah sudah baru tinggal. Palo sabalah sudah kan. Tidak apa-apa. Jadi, awak ko banyak lalai ibadah. Laki-laki ndak nampu-nampu masajik doh. La ilaha illallah. Umua lah lanjuik, ka masajik ari Jumat ajo painyo. Molah, mulai yang akan datang, cintailah masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang pengajian wirid Masjid Nurul Huda Bukit Agung yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pado malam iko, ambo hadir kembali setelah lebih 40 hari saya dan istri menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah. Saya mendoakan malam ini, saya doakan Bapak Ibu semua yang hadir, Allah berikan sehat selalu. Amin. Allah mudahkan rezekinya. Allah kabulkan segala hajatnya. Karena ada juga orang mengatakan, 40 hari nyo urang pulang tentang Mekah diambil barokah, katanya kan. Nah, makanya saya doakan Bapak Ibu terkabul segala hajat, sehat selalu, dan kehidupannya lebih baik masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita tidak lupa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Malam ini terasa istimewa. Kajian kita diliput tiga channel. Channel Buya Kami Official, saya sendiri. Kedua, Maghrib Mengaji Official. Yang ketiga, Cahaya Maghrib. Iya, Cahaya Maghrib Official. Tiga channel menyoting satu orang. Satu orang. Nah, jadi ado istimewa ketek malam ko. Ya, mudah-mudahan apo yang kita sampaikan malam ko dapat menjadi pembelajaran bagi kita. Tidak terasa oleh kita, awak kini lah berada tanggal 1 Muharram. Lah 1 Muharram ko lah 2 kah? Alah, malam kaduo sanan ha. Malam tadi sanan 1 Muharram kan? Lah tanggal 2 Muharram tahun 1447 Hijriah. Secara jumlah umua awak batambah. Secara jatah hidup, umua awak bakurang. Jan sangko batambah, bakurang. Maka, seyogyanya kita disuruh oleh Allah untuk berbenah diri. Kata Khalifah Umar, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hisablah dirimu sebelum orang lain yang menghisab dirimu. Mako malam iko tanggal 2 Muharram, peristiwa hijrahnya Rasulullah. Saya akan bercerita mengenang sejarah hijrahnya Nabi Muhammad dari Makkah ke Madinah dan apa hikmahnya. Itu nan ka awak uraikan. Kita ambil dari surah Al-Anfal ayat 30. Jadi sumbernya surah Al-Anfal ayat 30. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru. Ingatlah Muhammad, ketika orang-orang kafir Quraisy itu berbuat makar kepadamu, liyusbituka, untuk menangkapmu, au yaqtuluka, untuk membunuhmu, au yukhrijuka, untuk mengusirmu dari kampungmu. Wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Dia membuat makar, Allah menggagalkan makarnya. Allah sebaik-baik menggagalkan makar seseorang. Ayat ini menceritakan kojo urang kafir, Mak. Urang kafir Quraisy bermusyawarah di suatu tempat namanya Darun Nadwah. Darun tu rumah, Nadwah pertemuan, artinya balai pertemuan. Darun Nadwah, balai pertemuan. Kalau dakek awak, rumah adat. Tu rumah adat tu, iyo deh, Pak. Tu rumah adat suku apa? Suku Melayu. Mereka mengadakan pertemuan di Darun Nadwah. Pimpinan sidangnya Abu Jahal. Abu artinya ayah, Jahal artinya bodoh. Jadi ayah bodoh. Abu Jahal, bapak bodoh. Ha. Pak bongak baso awak, ah. Bapak bongak jadi pemimpin sidang. Apa agenda rapat? Seluruh tokoh-tokoh adat berkumpul. Kalau dakek awak ko 20 niniak mamak, ah. Niniak mamak nan 20. Urang tu 14, Mak. 14 pucuak adatnya bermusyawarah. Apa agendanya? Tentang Nabi Muhammad. Kan awak bapong Muhammad ko ko. Paji ko ndak bisa awak palope karonyo. Abih awak dek karonyo. Dibuatlah agenda sidang. Coba para anggota sidang, bapo dek awak ko menyikapi caniko ko? Kok bunuah Muhammad ko lansuang atau cam apo? Usul cek ketua. Yap. Awak buang Muhammad ko, awak anten-ten ka kampuang jauah-jauah tu nah. Ndak bisa pulang dek leh. Kata yang satu, ndak bisa doh. Muhammad ko banyak pengikut ko. Sok banyak ko sabalah inyo sok parangi awak dek sok. Tu ndak tetemo tu doh, ndak. Pendapat yang satu lagi, kobek Nabi Muhammad tu dakek Ka'bah tu jan bai makan. Ndak jo mungkin doh, Muhammad ko banyak urang sayang ka inyo mah. Ha, banyak urang sayang ka inyo, ndak ka mungkin doh. Tu apo tu caro? Caro yang paling elok, kato yang satu, awak tunjuak satu orang setiap suku, urang nan bagak. Urang godang panggalongan, urang bagak. Kalau dakek kampuang awak, apo namo tu, Pak? Ulubalang. Urang, ulubalang. Nan tukang apo lah, tukang pukul lah baso. Ah, inyo tu disuruah. Jadi, ulubalang ko, bapo urang, bapo buah suku banyak itu lo tu yo. Dikopuang Imam Muhammad tu, ditangkok iduik-iduik, dibunuah, atau mati kali. Jadi putus sidang, putus. Potong kami malam Jumat. Cino malam potong tibo tu, ha. Ah, putus sidang bahwasanya Nabi Muhammad akan dikepung rumahnya, akan dibunuh oleh algojo-algojo setiap suku. Putus sidang. Alah. Mulailah berjalan. Datanglah malaikat Jibril ke rumah Nabi Muhammad. Ha. "Muhammad, yo, bangkek lah ang lai mah. Malam ko, bangkek lah ang lai, hijrah lah ang lai. Tu urang kafir Quraisy tu lah bunuah awak lai." "Iyo, iyo." Jadi disadap, disadap dek malaikat Jibril rahasia-rahasia urang cako. Isi sidang tu tantu sado deh. Ini kito tu KPK kini nawo, Pak. KPK kini nawo sadap manyadap tu. Awak manjuang piti ka si A, si B, tantu deh, Mak. Tak apo lo caro urang manyadap awak. Sadap manyadap, ha, malaikat Jibril rajanya, sadap manyadap. Jadi, bangkek lah ang malam beko lai mah, ha, iyolah. Sudah itu, pailah Nabi Muhammad ke rumah Abu Bakar jam 2 lah, jam 2 siang. Siang kami tu. "Abu Bakar, yo, awak lah dapek parentah hijrah awak malam ko. Bungkuih-bungkuihlah kain ang lai mah, berkemas-kemaslah kamu. Apa yang akan dibawa, bawalah. Kita sudah mendapat perintah hijrah dari Mekah ke Madinah." Dulu waktu namanya Yastrib. Ya. Yalah. Ah, mako mulailah direncanakan. Rasulullah sudah membuat perencanaan. "Ali, waang beko bertugas mangganti tompek tidu den." Jadi, kalau datang urang tu beko, ah, Ali ko tio nan ka ditanyo dek urang tu. Jam 8 sudah sumbayang Isya, lalok Rasulullah tu leh. Umar lah dikopuang dek urang. Lalok, Mak. Jadi Nabi tu capek lalok. Capek jago. Kalau awak? Kalau awak, lambek lalok, lambek lo jago. Dan praktek ka ilmu Rasulullah ko, Mak. Capek lalok. Nampak nan lambek-lambek lalok tu. Sudah wirid tu lalok dulu, Pak. Jikok jam 3 jago dini hari, jam 3 bangun. Ya. Jadi awak lalok awak tirulah bagaimana Nabi. Jam 3 so apak-apak, amak-amak jago, bo mandi kali mah, nak buliah bamanfaat jago tangah malam tu. Tu lah diteliti tu, Pak. Mandi tengah malam yang dibiasakan Nabi Muhammad itu dapat mengobati berbagai penyakit, termasuk hipertensi. Termasuk penyakit yang aneh-aneh sekarang ini bisa dengan terapi mandi tengah malam jam 3. Tapi tengok-tengok lo badan muah. Ko gara-gara Buya Taufik kan, ang? Suruah mandi deh. Damam kali sudah itu. Ado tunjuak caro dulu ya. Kalau amak langsung timba saja air itu ke kepala, tu tumbang kali dek rumah. Kono jantuang mak dek tu. Jan copek-copek ka kapalo. Diwi kaki dulu mah. Ah, siram kaki dulu. Siram kaki dulu lambat-lambat sampai ke betis, sampai ke paha, sampai ke perut. Jan langsung timbo ka ateh, takajuik jantuang tu. Mako banyak urang mati di kamar mandi tu, tu, Mak. Langsung kapalo kali timbo kali deh. Dari kaki dulu. Ha. Ko urang mati kan, mamandikan mati kan, cando kaki dulu, Pak. Kaki tu. Takuik duduak ulih sudah turun ni. Ya. Akhirnyo apa? Ha. Sampai ka paruik, istirahat dulu sekian detik. Sudah itu, baru disiram sampai ke bahu ini, lambat-lambat. Lah lato, barulah disiram dari kepala sampai ke bawah. Kono tu caro mandi yang bermanfaat, terapi berbagai penyakit yang dipraktekkan oleh Rasulullah. Den ndak nyabuik jo no, den buek tahu cam itu dulu, Mak. Taso dek den goso patang di muka tu buliah kotong, ndak den sakik doh, Mak. Paling-paling kono sakik mato nyo. Nyo banyak ujian-ujian patang tu. Ujian dan cobaan tu banyak. Itu tio hasil awak pai ka Tanah Suci tu, membersihkan, meningkatkan jati diri. Mulai awak bangkek le, dari siko le lah mulai ujiannyo. Dari Pakanbaru ke Batam, tibo di Batam tu lah nampak kota Batam tu, Mak. Ndak bisa turun tu, Mak. Kata pramugarinya, "Kita tidak bisa turun karena cuaca buruk. Kita kembali lagi ke Pekanbaru." Baliak ka Pakanbaru liak, Pak. Lambung paruik awak. Sampai Pakanbaru turun. Manuang 2 jam. Ndak buliah kalua dari pesawat tu dah. Makan ndak lo bae dah. Oh, Mak. Akhirnya lama-lama baru berangkat. Jadi perjuangannya lebih. Sampai di Madinah, Mak, ambo kono panyakik alergi. Merah-merah, bintik-bintik merah-merah, Pak. Mungkin airnya ndak sasuai atau apo, sirah-sirah. Tapi tibo di Makkah, ilang sado, Mak. Ilang sado. Jadi penyakit-penyakit yang apalah, ndak ado ambo dah, insyaallah. Ya. Damo-damo salemo ketek. Batuk-batuk tu lah biaso kan. Nah, jadi biasokanlah apa? Mandi, tapi diraso-raso badan tu dulu. Kalau ndak salelok badan tu, jan dipaso mandi tu. Tu badan tu buliah apo suok. Ko tio gara-gara Buya Taufik patang ko. Dorang damam, no di damam no jadi deh. Tu kan dasar ya. Ya. Ha, dah. Kita kembali kepada pokok persoalan. Tangah malam, keluarlah Nabi Muhammad dari pintu rumahnya. Tengok urang lah ponuah sakaliliang rumah. Ambo tombak, ambo tombak, ambo ko sanjato tajam. Dalam riwayat, diabok dek jo pasia. Tangango dek urang sado, Mak. Nak antu dek Nabi Muhammad lah lewat. Itulah ayat yang kita baca di dalam surah Yasin tu. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Baco. Jadi kalau ado awak yakin awak dengan ayat iko, banyak dipakai dek urang ayat tangka urang maliang ni. Atau nak razia, razia ndak nampak awak dalilnyo. Ado juo daripada itu. Ya. Apak pai ka musajik, nak jan ambiak dek urang Honda awak, pogang stang Honda tu, pogang kunci, baco itu. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Kami jadikan di depan dinding, di belakang dinding, dia tidak bisa melihat. Eh, Buya cito jo mah nyo. Honda Buya ilang dulu mah. Honda Buya ilang dulu musajik dulu mah. Tak takanang maco dah dulu, Pak. Wakatu itu tak takanang dah mambaco dah, Pak. Tak takanang maco dah. Tapi ketika saya pergi berjalan ada razia, memang saya baca. Alhamdulillah jadi. SIM tinggal, STNK tinggal. Alah, kalau nyo dan. Mulai dah baco ayat tu leh. "Wa ja'alna min baini aidihim," lewat. Lewat. Lewat, Pak. Tapi ni cako tu dia, ndak takanang dah, ndak apo dah, Pak. Tingga lah kunci situ lah. Tubuh. Salelo je ambo. Dia talambek. Ha, mak macam itu juo. Pai ka masajik. Ha, kan? Umah kunci. Jan mentang-mentang waja'alna ko, ndak kanan kunci pintu, lah buya batawo tang mah. Ha, ndak salah mak tu. "Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Ha, Kami jadikan di muka dinding, di belakang dinding, dia tidak bisa melihat. Lewatlah Rasulullah, sampailah ke rumah Abu Bakar. "Abu Bakar, ya Rasulullah, malah bangkek wak leh." Urang tu, Ali tacana pulo nasib kini tu. Ha. Ndak pakai senter, Mak. Tang asok-asok je nyo. Pailah urang baduo tu ke Gua Sur. Bagi bapak ibu yang pergi haji dan umrah, akan tahu Gua Sur. Ndak tahu lo dak awak naiak ka ateh. Tu ti bagak ti fisik Nabi tu, Mak. Naiak ka ateh tu. Sampai di Gua Sur tu, kata Abu Bakar, "Ah, jan engkau tidur dulu, saya bersihkan dulu ya. Saya bersihkan dulu, saya buang dulu yang apa ini. Kok ado binatang-binatang berbisa nanti kena engkau." Yalah. Cando itu nyo sayang ka Rasulullah. Lah Rasulullah lah barasiah nyo, tidurlah. Tidurlah Rasulullah itu di atas pahanya Abu Bakar. Berapa akrabnya itu? Tidur. Sejenak tidur, kalualah aia mato Abu Bakar, kono ka pipi Nabi. "Aia apo ko, Abu Bakar?" "Aia mato doh, Rasulullah." "Dek apo?" "Nangih wang." "Iyo." "Dek apo wang nangih?" "Tapo-apo ga manggigik kaki den ko, Rasulullah. Kalau inyo ndak amuah maangkek kaki doh, takuik Rasulullah ka jago. Kalau awak lah doh, ha?" Kalau awak lah tu turun, Pak. Tibo sakik tu, Pak, bampeng aja dulu. Kan ndak. Begitu dia memuliakan Rasulullah, dia tidak mau mengapakan itu. Akhirnya, ambo main nan sakik tu nyo Rasulullah. Mano nan sakik tu? Diambilnya air ludahnya, dibacakan Al-Fatihah, dia sembuhlah seketika. Jadi, air ludahnya Rasulullah itu jadi obat. Kalau air ludah awak, jadi penyakit. Tapi ndak apa-apa, boleh Bapak coba nanti. Cek, kapasan tu tigo ikua, ha, suruah manggigik kaki awak. Ha, mak cubo, so, iyo agaknyo yo. Kok ndak bangkak dak sudah tu. Ya. Ha. Di sana Rasulullah sudah mengatur strategi. 3 hari, 3 malam. Jumat, Sabtu, Ahad. Tiap pun ndak langsung pai Rasulullah duo kali. Ah, dek inyo ndak pai kali Rasulullah tu doh. Itu strategi. Kok tantu dek urang kafir Quraisy tu beko? Tantu dek urang tu beko. Akhirnya, lah diatur, Mak. Ali tukang manunggui tampek tidua Nabi. Asma binti Abu Bakar tukang mantan makanan. Asma binti Abu Bakar. Ndak Asma doh, kalau Asma sasaongok. Asma binti Abu Bakar, kojonyo apo? Bagian mantan makanan. Bagian konsumsi lah. Ha. Abdullah bin Uraiqit itu apa? Fuhairah, Amir bin Fuhairah itu bagian mangambalo kambiang, nak jan tahu Rasulullah di atas, pura-pura mangambalo kambiang bawah tu, nak jan naiak urang ka ateh. Tu lo kojo tu, mangalabui urang. Abdullah bin Uraiqit bagian penunjuk jalan. Dia orang Kristen. Jadi urang Kristen tu buliah awak bakawan jo inyo. Apo palajaran ka awak? Buliah awak bakawan muamalah jo inyo. Itulah Nabi, kawan Nabi mah, nunjuk jalan. Jalan, ndak jalan biaso tu, wi dek doh, jalan mencit. Antu mah jalan mencitnyo. Jalan minte-minte. Ha. Abdullah bin Uraiqit ko tu nunjuak jalan lah. Yang satu lagi bernama Abdullah, bagian manemo informasi. Cando apo kajadian-kajadian urang kini ko? Apo reaksi urang mancari Nabi Muhammad? Itulah bagian aro. Jadi Nabi alah mangatur strategi perencanaan yang matang. Ndak sagalo-galo pai ajo lah. Ha, itulah yang disabuik. Dalam kehidupan awak sehari-hari macam itu juo. Awak harus punyo tanggung jawab bidang masiang-masiang. Ado perencanaan. Bapak Ibu, den pernah den diundang dek urang ceramah Maulid Nabi, sontak Isra Mi'raj, Pak. Pak Wali tu ko sodo mangako, Pak. Sampai manganang mik kate batang cabadak Pak Wali tu nganang. Ndak leh urang lepaknyo dan apak sodo mah nyo dan. Siko cando iko tibo buyanyo ya. Ndak ditolong awak dia. Sampai manganang iko, sampai iko. Cando itu mati awak dia ko, Pak, yo dan. Awak mah mangojong sodo ndak bisa lah. Ah, itu tu namonyo job description, pembagian tugas. Kalau ado acara hari besar, urang padusi ko bagian konsumsi. Apak ko bagian apo ko ha, mik ko jan storing-storing. Apak ko bagian kebersihan, apak ko bagian manarimo tamu, itu diatur. Ha, cando itulah Nabi mengaturnya. Akhirnya Nabi pun berjalanlah ke Madinah bersama Abu Bakar. Jarak tu, Mak, 404 kilo. Dapek cayo suuk uku sorang. 404 kilo bajalan kaki. Tibolah lah dokek ka kota Madinah, ka Yastrib cako, ado suatu tompek namonyo Kuba. Kuba. Barantilah Nabi di situ membangun masjid. 3 hari, 3 malam di situnyo sudah mansajik ciek dek Nabi tu. Kini ado juo bangunan asli tu tingga je dek urangnyo, tapi nan lain tu lah direnovasi. Siapa yang salat sunat di Masjid Quba, pahalanya sama dengan orang mengerjakan umrah. Urang awak kadang-kadang tibo situ selfie-selfie aje nyo. Dek sumbayang sunat nan abih dek pahalo tu. Nah, itu tiru ha. Mako kalau ado amak-amak suok pai umrah atau pai haji, tetap awak dibawa ka Masajik Quba tu, Pak. Bawa dari situnyo. Aja lupo sumbayang sunat duo rakaat. Lah sudah beko sumbayang sunat tu, ah, kok baselfie-selfie, selfie lah ko. Tapi jan tinggan salat sunat duo rakaat ko. Awak ko banyak disentil dek urang Mekah Madinah tu, Pak, Indonesia ko. Suka orang Indonesia tu katanya selfie-selfie sedang ibadah. Sedang tawaf selfie-selfie juo, sedang sa'i selfie-selfie juo. Kojonglah ibadah tu dulu. Itulah yang menjadi persoalan. Mako, akhirnya Nabi sampai ke kota Madinah yang disambut oleh orang Madinah dengan syair, "Thala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da." Stop ceritanya sampai di sana. Nabi sampai ke Madinah. Dulu namanya Yastrib, diganti oleh Nabi dengan nama Al-Madinah Al-Munawwarah. Di Mekah ko penduduknya kasar-kasar orangnya, di Madinah lembut-lembut. Sampai kini mah. Sampai kini pun orang-orang Madinah tu lembut, pribadinya lembut, menghargai orang-orang kita, jamaah haji Indonesia, tayyib, tayyib, bagus-bagus orang Indonesia. Bapak Ibu yang saya hormati, sekelumit kisah perjuangan Nabi tadi, apa pelajarannya? Ah, mulai awak deh, Pak. Apa pelajarannya? Satu, ingin iduik awak berhasil, kita harus hijrah. Eh, kalian nak berhasil iduik tu, jan ontok di kampuang. Mantau, sekolah. Nan sakolah ka Sudan patang jadi lah. Siapa namo Ijek patang? Masih? Bagus, alhamdulillah. Kalau nak barasil awak hijrah, bangkek dari nagari ko. Mako yang paling banyak jiwa hijrah itu di Indonesia itu adalah orang Minang. Minang ko kuat jiwa perantau, Pak. Harus berani merantau. Banyak urang awak nan barasil tu. Jadi, kalau nak barasil ko harus hijrah. Ya. Harus bangkek. Hijrah dalam arti ada perubahan, umua baubah. Umua baubah ndak ah? Yo, kadang-kadang awak nak umua doh. Ndak tatinggan doh nagari. Ya. Kalau di urang Sumbar tu, bapantang tingga cando itu tu. Harus bangkek dulu. Pai ka nagari urang. Ya, situlah manambah wawasan ilmu awak. Jadi, ingin sukses harus hijrah. Nabi baru sukses ketika dia hijrah. Lah sampai ke Madinah, baru dia berhasil membangun kota Makkah. Itu strategi. Ya. Kalau ndak, wak, ndak barasil awak doh. Mako kalian masih tenaga atau anak-anak kami, lai ado kesempatan suok, pailah sekolah jauah-jauah. Ko pai sekolah tolok dek nyo ka Pakanbaru nyo. Pai hari Senin, pulang hari Rabu. Bilo lo lah ka bangkik cando itu? Senin pai bau. Pulang hari Rabu. Sakali satahun buek pulang, tolok? Ndeh, ndak tolok doh, Buya. Sakali satahun ndak tolok doh. Ha, itu tiro awak tu, ha. Mako, ingin berhasil, hijrah. Ha, akhirnyo pitih balanjo je nyo. Ayah je tu condo jadi dek nyo, macam itu nyo. Ya, mako kalian harus camkan dari sekarang. Hijrah. Jadi kampuang ko jo sekolah leh. Pai kalu, kalu. Pai kalu. Ya, dek, nak tolok dek ekonomi tu, ya. Bisa jo satodonyo. Ada yang mau tinggal di masjid. Nah, bisa. Jadi Nabi mambari pelajaran ka awak, ingin sukses paralu hijrah. Yang kedua, ingin sukses perlu perubahan. Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Hakikat hijrah itu adalah meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hakikat hijrah itu meninggalkan kebiasaan buruk. Satu, kebiasaan berjudi, minuman keras. Iko ti panyakik kini ko, Pak. Kini panyakik judi online. Tolong amak-amak tanyo ka abang di rumah, nyo nyoto lah, Bang, main-main tu lu, Bang. Babahayo tu. Kalau awak lah kecanduan dengan judi online, ndak bisa diangkek tu, Mak. Samakin diangkek, tibo ciek, matin ciek, tibo satu. Macam apolah caro judi online? Itu tu nan manghantui urang kini. Ndak akan maju-maju awak doh, kalau masih malanggar parentah Allah Ta'ala jo kojo awak leh. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. Fajtanibu. Khamar, judi, mangudil nasib, anak panah, sagalo macam itu pekerjaan setan. Jauhi, tinggalkan. Jadi kalau nak berhasil, tinggalkan kojo-kojo yang tidak elok. Dan nak masuk tentara, Buya. Hei, itu yang paling apo leh. Jan kalau bagadang-bagadang malam hari, jan sasoto narkoba. Kalau lah maisok candu narkoba, maisok lem cap kambiang sagalo macam. Eh, tibo tes kesehatan gugur. Maka tinggalkan kebiasaan-kebiasaan buruk. Judi, narkoba, pergaulan-pergaulan bebas. Nampak dek kalian kininyo urang bunuah-mambunuah, pemerkosaan sagalo macam. Itu adalah kebiasaan buruk. Tinggalkan kebiasaan buruk. Apa? kita hijrah. Hijrah bagaimana? Yang pertama, hijrah dari maksiat kepada tobat. Lah, hijrah awak dari maksiat kepada tobat. Banyak tio doso-doso nan awak buek. Ibu-ibu, kok lai ado bapakaian-pakaian yang tidak sesuai dengan ajaran agama, tinggalkan. Banyak ko ibu-ibu ko mamakai pakaian yang tidak islami, sompik, jarang, singkek. Ya, Pak. Tu teh pakaian ibu-ibu ko mangono awak tu. Sompik. Pai masajik pakai talakuang. Tibo pai baliak ko lah lain pakaian lai. Cubolah tengok pramugari-pramugari. Kalau pramugari untuk haji, lai lah samparono kain lah. Kalau pramugari pesawat-pesawat komersil biasa, itu lain kain lah. Sompik, jarang, singkek. Nanti dek awak mandang muko awak lalu. Rugi lo so kan. Yo, Pak. Ah, mandang jo ketek. Banyak kami badoso dek kami badusi ko. Ah, tinggalkan kojo-kojo yang tu tu. Pakaian-pakaian yang islami. Hijrahlah dari maksiat kepada taubat. Tubu ilallah taubatan nasuha. Taubatlah kamu kepada Allah sebenar-benar bertaubat. Taubatlah lah. Mano nan suko palawan ka ayah anak, jan malawan jo lewat ti. Lah, suko malawan. Sarogo urang padusi ko di suaminya. Sarogo kami laki-laki di orang tua. Percuma ibu-ibu taat tetapi durhaka kepada suami. Ha, lah leh. Lah masuak wakatu Isya, alah lah, Mak. Pambukaan baru gurunyo, alun dulu, eh. Tu pambukaan baru. Eh, bialah lamo. Ati ah. Lah, jan malawan. Nyo rawok laki tu, ya, tapaso lah malawan. Antok ajo sabar. Sabar ajo. Tampa dek sabar juo. Sabar ajo, padusi ko harus sabar. Ko ciek dek laki 30 balasan ah. Cendo bom nuklir tibo. Jadi ibu-ibu konang ya. Jan sampai durako. Elok-elok lah parangai kek urang laki ko. Apak cando tu juo. Mako bulu ka laki lo baiklah. Jan zalim-zalim kek urang padusi ko. Sayangi yang istri kita itu, disayangi dia. Wanita bukan dimarahi, bukan dikasari. Awak kadang-kadang pai minum ka pasa makan lomak-lomak, sate, nasi goreng sagalo macam. Bini makan nasi sajuak di rumah. Eh, nak masuak carito tu doh. Balin pulo inyo. Lah, saling menyayangi, dihargai ti awak dek bini awak. Iko ndak. Mamak dek awak ajo. Ha, mako, kito ubahlah. Hijrah kito leh. Hijrah dari segala larangan-larangan Allah. Maksiat kepada taubat. Yang kedua, hijrah dari lalai kepada taat. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wahai orang beriman, jangan kamu lalai oleh karena harta dan anakmu daripada mengingat Allah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun, karena yang demikian itu membuat kamu rugi. Ko patau urang ka apak-apak ciek ko. Banyak saya jumpai di berbagai masjid, awak laki ko lalai masuak masajik ko, Pak, hari Jumat. Tapi di Bukik Agung ko antahlah. Nyo jarang nan ko mainnyo. Lai iyo ah. Ha, tu tiro. Inyo nan paliang lambek tibo. Pulang? Ha, kok ha. Pulang inyo nan paliang copek, datang inyo nan paliang lambek. Lah, khutubah kaduo, khatib tu baru masuak. Mangko patau amak-amak yo, ingek apak doso mah, "Bang, abang je nak, lambek-lambek je masuak musajik, Bang." Capek masuak. Khatib, bateh khatib naik mimbar. Kalau khatib sudah naik mimbar, bukunya tutup. Malaikat di belakang nengok, mendengarkan khatib berkhutbah. Untung dia ndak nampak dek awak lah. Ya. Jadi jan awak lalai-lalai. Jan lalai-lalai awak dalam ibadah ko. Ya. Apak pai mancing kabau, lah mabuak lah mancing kabau jo leh. Ha? Mau wakatu magrib lah masuak lagi lah mancing kabau jo leh. Ha, taun ko tinggalah cando tu dulu. Babuya-buya, yo, lopeh lah, jalan mano-mano dok dulu. Kato copek licai. Amak manuai di sawah. Kok tu lah apo, tinggalkan. Urang Arab itu tu keunggulan, mak, kalau masuk wakatu tu ndak ado cito doh. Tinggalkan. Sadang baguntiang pun saparuah sudah baru tinggal. Palo sabalah sudah kan. Tidak apa-apa. Jadi, awak ko banyak lalai ibadah. Laki-laki ndak nampu-nampu masajik doh. La ilaha illallah. Umua lah lanjuik, ka masajik ari Jumat ajo painyo. Molah, mulai yang akan datang, cintailah masjid. Ha, cintai masjid. Bo apak-apak rumah, amak subuah-subuah tu, abo apak tu bajalan kaki. Tong di pupuk tu nah, dong bajalan kaki. Sehat, pahalo banyak dapek. Cuma hati-hati jo minte situ mah. Kadang-kadang motor ko laju-laju jo kan. Lah, mako, jan lalai-lalai jo ibadah tu leh. Itu tentu awaknya hijrah dari apa? Dari lalai kepada taat. Yang ketiga, hijrah dari kikir kepada dermawan. Masih banyak urang kikik, sampilik koriong, jaguang, kedekut. Jambu nan sira-sira tu, mak, yo lobek-lobek buah, dilobek sira leh. Tu lalu anak sakolah, diambiak oleh anak sakolah ko. Oh, baburu paja sampai tatangkuik paja kali. Ah, balapeng ajo lah. Ka baya yo bana ka kikik-kikik ko dah. Mako mulai malam ko tanamkan. Amak bisuak nabang pisang lidi, pisang talun. Ha, tabang pisang tu, sadokang ka satandan tu, tinggan tandan di awak. Iyo, Pak. Iko kikik-kikik, sadokang yo nan cicik-cicik tu nan lala mamiak-mamiak. Tu nan basadokang. Ari-ari Jumat ko baolah ka masajik tu. Apo urang nan awu tu, yo? Sesok cando itu tu urang sesok. Makan dek apak-apak ko barokat tu, Mak. Banyak nan ka mandatangkan kamudahan rasaki tu ka awak, kalau awak pamurah. Lah, mako, saya selalu mangatakan, ayam tu, Mak, kalau ditangkok ayam tu lari tu, Mak. Kalau dikojo ayam tu lari tu, Mak. Tapi kalau diserang makanan, datang ayam tu. Cando itu ti rasaki tu. Banyak awak mambai, Pak. Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Siapa yang suka memberi, suka berinfak dan bersedekah, insya Allah, Allah beri kemudahan hidup. Nak aia pancuran tabik, nak ulam pucuak manjulai, daun ijau tampuak bagatah, rasaki murah. Ko ndak? Sadokang pisang lidi, leh, mahal kau. Kau bawa masajik mahal tu nyo ya. Ha, mako kito hijrah dari kikir kepada dermawan. Yang keempat, hijrah dari sombong kepada rendah hati. Kan ndak ado nan sombong dalam ko kan? Apo guno awak sombong? Ndak ado guno awak sombong dalam dunia ko. Ado urang sombong, dek inyo kayo. Deh, ngapo kito kayo awak tu? Ado urang sombong, dek inyo ancak. Ngapo kito nan ancak tu? Ndak lamo ancak ko doh. Ko sabaleh ko ancak-ancak tangga ko, tengoklah. Lah, wakatu ketek, baun minyak kayu putiah je dulu. Babuang-buang pauik. Alah remaja, baun Rexona, parfum. Alah tuo, baun Fresh Care. Lah, Sudah itu baun kapur. Ha, tu ndak ado, Pak. Baun kapur barus, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jan sombong-sombong. Jan sombong-sombong. Kalian itu juo. Lah jadi urang suok. Lah batitel, lah bakarajo. Konang, guru-guru MDA awak, guru-guru ngaji awak, kok mentang-mentang alah sakolah tinggi, ndak ado penghormatan, salah awak namo. Ya, tetap awak urang yang rendah hati. Ciri-ciri urang berilmu tu adalah seperti padi, makin berisi, makin merunduk. Lah, itu ajolah ceramah awak malam ko dulu. Lain kali kita sambung, raso-raso ndak tolok raso cako mak. Ko tamasuak apo ko, semenjak pulang Tamaka ko, iko nan agak lembur ketek ngaji. Patang sakali-sakali, iko tigo kali. Alhamdulillah, saya diberikan nikmat sehat oleh Allah. Kita berdoa kembali, mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghis. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami jemaah Masjid Nurul Huda Bukit Agung, ya Allah. Sehatkan semua jemaah kami ini semua, ya Allah. Kayakan mereka, ya Allah. Mudahkan rezeki mereka, ya Allah. Sehingga mereka dapat melaksanakan ibadah ke tanah suci-Mu, ya Allah. Menunaikan ibadah haji atau umrah, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jauhkan mereka dari segala pertengkaran dan permusuhan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Tanamkan kepada mereka sifat kasih sayang antara satu dengan yang lainnya, ya Allah. Allahumma sallim ala ahlina. Allahumma sallim ala jam'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syiqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Perbanyak maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.